Пенсионер ца хилча, инвалид ца хилча, могуш хилча, чохь кхобуш бераш ду, цхьа хӀума дайтина, кара телефонаш елла. Царна эс тӀе интернеташ тесна ахча тоьхна дац тхуна бохуш. И бераш дуза а деш, дуста а деш, терчий санна, набарш а ца еш, са хиллалц Ӏаш бу вай кегий нах чохь кхобуш. Юха а сарралц набарш еш бу уьш. Ламазна, я Ӏибадатна, я балхана цхьана хӀуманна пайде бац уьш, кхана Ӏуьйре хьуна дуьхьал бевр болуш бу уьш. И энерги яӀ меттиг ца хуьлий, цхьа а доьхнар до цара юха. Наркотик тӀе уьш бовлу, къаркъина тӀе уьш бовлу. Кхин доккханиг цара до, хӀунда аьлча тарх санна юстуш йолу са хиллалц, сарралц наб еш са хиллалц сема Ӏаш, ахь тӀе интернет тесна хьайна луъург де оцу телефон чохь. Разврат цу чохь йо хьуна, гал мел делларг цу чохь, кху дуьнен тӀехь адамашка сурт хӀотталур доцуш хила йолу, самый безобразный разврат цу чохь йо хьуна, шаьш чу оьху рекламаш йо хьуна, хьайн хирг делахь, кӀанта, ас кечвеш вахь, боьха хӀума йо хьуна, олий, юха нахана тӀе хьа а вогӀий, ас сайн кӀант кхиош ву, кхобуш ву, къаьхьа де деш вац шуна. Вай цаьрга интернет елла а елахь, буьйсанна телефон наха санна цаьргара хьа а эцна,